saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 sya ũtukũ masaanĩ ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Nĩ masaa maĩlu ma kũkwata vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka nthĩnĩ wa ikonyo inya sya nthĩ kavinda kaa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE mwaka mũthelu methĩwe matangaaswa kwĩ ũmũnthĩ. Na nthĩnĩ wa studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩ nakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ndiũlilikany'a kana ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya, matukũ nĩ 10 mwei wa 5, mwaka nĩ 2021. Neena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye vala nthĩnĩ wa YouTube yitũ nĩ Mũtongoi TV Official, Twitter @MũtongoiTVKE, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa website yitũ no ũneene kwĩsĩla ngalĩko ĩsu na ũkelwela ilungu sitũ syonthe, ila nĩ mũtongoitv.co.ke. Twitter yakwa nĩ @ErastusKĩthũku. Na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Twambe kũkwata maũvoo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na sukulu wa eĩtu wa Machakos Girls kwĩka nesa mũtianinĩ wa KCSE. Minista Magoha kũtangaasa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE ma mwaka mũthelu. Ene matatũ Mwingĩ kũlea kwongela ndĩvi sya ngalĩ kavinda kaa syana syũsyoka sukulu. Alimũ anene Makueni kũkũlya silikalĩ ĩlekye mbesa kwĩ tene. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ngũmanyĩthye. Sukulu wa eĩtu wa Machakos Girls nĩweeka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE, ũla maũsũngĩo maw'o matangaaswa nĩ minista wa kĩsomo, Professor George Magoha, kwĩ ũmũnthĩ. Mũmanyĩw'a wa mbee sukulunĩ ũsu nĩ Edith Kĩthei Mũsomba, kuma kĩsionĩ kya Katangi, kauntinĩ ya Masakũ, na ũla o ĩngĩ nĩwe wooka namba 10 nthĩ yonthe ya Kenya, ena points 87.013. Kwĩanana na mwalimũ mũnene sukulunĩ ũsu, Mwandu Lucy Mugendi, nĩ kana Edith ethĩĩtwe ayĩka nesa mĩtianinĩ kuma kĩlasi kya Form 1 mũvaka eeka mũtiani wake wa mũthya wa KCSE. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 na ĩlivoti. Ĩtina wa amanyĩw'a kwĩkalĩla mũtiani wa kĩlasi kya Form 4, yu andũ ma Masakũ na sukulu wa Machakos Girls wĩna ũndũ wa kwĩtanĩa ĩtina wa Edith Kĩthei Mũsomba kwĩtha e ũmwe katĩ wa amanyĩw'a 10 ala metongoetye vaa nthĩ ya Kenya, na ũla ũtiie amanyĩw'a ala angĩ sukulunĩ ũno mena ũtanu. Edith Kĩthei Mũsomba, ũla nĩ mwĩĩtu ũnasomeaa sukulu ya eĩtu ya Masakũ kana Machakos Girls, nĩwĩthĩiwe aetea ũtanu asyai make kuma Katangi, o na andũ ma Masakũ ala meonany'a mena ũtanu. Nĩngwatie Econ na natw'ĩka namba 10 Kenya, na kwoou nĩ mũtanu na nĩtũngĩa Ngai mũvea mũnene mũno nũndũ wa kũmbikya vau. Nĩna mũvea kwa alimũ makwa na asyai. As you can see, ũũ nĩ my mom. Ananisupportie mũno throughout the journey. Alafu alimũ makwa nĩ mũvea mũnene, na to my fellow students, thank you for supporting me. You believed in me even when I didn't think I would reach where I am. Na kwa ala mũtiiwe sukulu, nĩndo mwĩa wathũkũma na vitii, weekĩa kĩthito masomonĩ, nũtonya ũvika kw'o. Nũtonya ũkwata grade ĩsu, ta ĩsu ngwatie, na ũkoka o namba nzeango kũte ĩsu nũkie. Mwĩnthe mwĩna teamwork, we mwendane na mwĩthũkũma kwa vamwe. Nthĩnĩ wa amanyĩw'a ala manekalĩile mũtiani sukulu ũyũ, amanyĩw'a 215, Edith nũtongoesye vala mũtongoi wa sukulu ĩno, Lucy Mugendi, ũkũelesya kana Edith ethĩĩtwe ndamanenga wĩkwatyo nũndũ ndaaĩsa ũvalũka mũtiani kuma ĩla walikile sukulu. Na kwa masomo yake ametia bidii miaka yote minne. Amechukua nafasi ya kwanza kutoka class za kwanza za form 1 up to form 4. During COVID period, Edith attended all our online classes. She did all the mocks we did online, marked and revised through Google Meet. The class of 2020 January was a very disciplined class. Greater things are coming because the student now know, they know what to do. They know that discipline works. Self-confidence delivers. Believing in themselves is the key thing. None of the student is not sharp. All they are all sharp. All what they need to do is get to the discipline levels required, put their studies first, and believe in themselves. Kuma kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniel Mwongela. Congratulations, mũndũ Edith Mũsomba kuma Katangi, sukulunĩ wa eĩtu wa Machakos Girls. Na atw'a maũvoonĩ meũkonia mũtiani wa KCSE nĩ kana minista wa kĩsomo Professor George Magoha mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatangaasa maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 KCSE ma mwaka mũthelu wa 2020. Mũmanyĩw'a wa mbee nĩ Simiyu Robinson Wanjala kuma sukulunĩ wa Murang'a High School, vala wakwata points 87.173. Aineena, Magoha nĩwaasya kana amanyĩw'a 893 nĩmo makwatie grade ya A, vala angĩ 143,140 makwatie grade ya C plus na kwambata. O kavindanĩ kau nĩ kana sukulu wa imwana wa Kisasi Boys, ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩweeka nesa wĩlĩanĩlya na mwaka wa 2019. O vamwe, sukulu ĩthĩawa na mamutha ma mwanya vala ethĩwa katĩ wa amwe ala meeka nesa mũtianinĩ ũũ. Benjamin Mwaka na ĩlivoti kwa ũliku. Kĩlasi nĩkyakwata maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa KCSE mwaka wa 2020 kwĩ ũmũnthĩ. Mũtiani ũũ na ũla nthĩnĩ wa masukulu 10,567 ũneekiwe katĩkatĩ wa mwei wa katatũ matukũ 26 na wavikĩa kũthela matukũ 21. Is as a result of their great work. The President granted all teachers an opportunity to get the vaccination regardless of age. Please, teachers, let's utilize this gracious opportunity to protect our lives. Simiyu Robin Wanjala kuma sukulu wa Murang'a High nĩwe mũmanyĩw'a ũla ũtongoetye nthĩnĩ wa KCSE ya mwaka wa 2020, vala myanya ĩla ĩngĩ yĩatĩĩwe yoswa nĩ Wasonga Allan Odoma kuma Agoro Sare High, Sharon Chepngeno Terrell wa Kenya High aatĩĩa, Morias Bob Ogare wa Alliance High nĩ wa kana, na Mbugua Esther Washushu wa Kenya High nĩwe mũmanyĩw'a namba 5. Their battle was fought with resilience and ended with grace. Indeed, these candidates navigated one challenge after another that has now left us, all of us, with mirthful faces. Nthĩnĩ wa myanya 15 ya mbee nthĩnĩ wa maũsũngĩo aa, sukulu wa Kenya High nĩwaendeea kũkuma ĩtina wa kwosa myanya thanthatũ, Alliance High na Kapsabet Boys nasyo syoosa myanya ĩlĩ. Mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ wa Kenya High, Faith Mũlatya, nĩwakathĩĩa maũsũngĩo ma amanyĩw'a make, aiweta kĩtina kĩnene kya maũsũngĩo aa nĩ kwĩsĩla kwĩkala mũĩkĩĩonĩ. Ngai mbee na teamwork na mboya. School Kenya High, we have a chaplain, we pray a lot. There's a year head who leads the girls in prayers. So it's all about God. Yes, na kwĩtha twĩkwatĩanĩe na asyai kwĩka nesa. O na ũu wĩ o vo, ũtalo wa aa ila syũngye nthĩnĩ wa KCSE ya mwaka wa 2020 wĩ 893, vala amanyĩw'a ala meĩ na C plus na ĩũlũ onthe meĩ mbee wa 140,000, Amanyĩw'a 287 maivikĩa kũkwata maũsũngĩo moo ĩtina wa kwĩkony'a na syĩko sya ũkengani o mũtianinĩ ũũ, ũla amanyĩw'a angĩ 652 manawĩkĩaa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. We commend these youth for braving a unique period in our history and their compliance to Ministry of Health protocols towards prevention of spread of COVID-19. I wish to assure you all that the council put in place all measures possible to ensure that the KCSE examination results and certification of the 2020 candidates maintained the global repute that the Kenyan education has gained over the recent years. Ene syana ngalĩkonĩ ya kĩsomo nĩmenda ũkunĩkĩli mbeange ũtwaĩwe kũkonya kwongeleka kwa syĩko sya amanyĩw'a kũitavw'a mũno mũno kauntinĩ sya Bungoma, Meru, Nakuru, Kisii na kaunti ya Nandi. We are going to work together. I will also get involved there. We must get to the root cause, Doctor Katuru. Why? Who is it that is hoodwinking our children? Can we persuade the parents to work with us? Kũtangaswa kwa maũsũngĩo ma mwaka ũũ ma mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 wa KCSE mwaka wa 2020 wonany'a ũsindi ti kĩlasinĩ ve voka, ĩndĩ kũkonya ũwau wa COVID-19 nĩkwĩthĩwa mũtiani ũũ ũneekiwe nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yũmũ vyũ kwa amanyĩw'a aingĩ ma kĩlasi kya mwaka wa 2020. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya nyũmba nene ya kũtangasĩa maũsũngĩo ma mĩtiani vaa Kenya ya KNEC, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka. Na twĩkunĩkĩla wa maũvoo angĩ meũkonia mũtiani nĩ kana Kitui Square nayo nĩĩkie nesa, vala mena A ilĩ na A minus 22. Tũtiane na maũvoo asu, tũkwate livoti ĩngĩ vala kavinda ka amanyĩw'a mambĩĩe kũsyoka masukulunĩ kwĩ ũmũnthĩ kauntinĩ ya Mombasa. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nũtambũkie isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu aisisya ũndũ maũndũ ma ũkui maendee. Angelina Musee, tũnenge ĩ livoti. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, amanyĩw'a maisyoka sukulu nĩ kwa kũsĩwa ũtalo mwingĩ wa andũ kĩwanzanĩ kya ngalĩ kya Mwembe Tayari vaa kauntinĩ ya Mombasa. Asyai nĩmakũweta kana ndĩvi ya kũtambũka nĩyavanda, ũndũ ũla watumwa syana mbingĩ iselewa kũthi sukulu. Nilikuwa naenda sehemu za Wundanyi. Wundanyi tulikuwa tunalipa 800 na saa hii tumeambiwa ni 1500. Tunashangaa sasa, mbona hiyo fare imepanda hivyo? Kavindanĩ kau namo akui nĩmaweta kana akuwa mayaĩkw'o nesa nũndũ wa kwongelwa kwa ndĩvi ya kũtambũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O ĩngĩ nĩmakũkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũtheesya thooa wa mauta. Thĩna ũsu ũvatie thĩna ngalĩnĩ, ũkethĩa syana syĩvĩthw'a mbesa syĩ ĩũlũ, 1500 kũi Wote. Kuma vaa Mombasa kũi Wote, 1500. Kethĩa vai vaita ona ũmwe, ngalĩ isu ona vai kĩndũ nĩũkwata. Isu syana mwene isu siũthĩnĩka, nũndũ siũvika syĩ nduka ingĩ. Kulingana na ile fare vile imepandishwa juu, ndio maana pia nao watoto wamepata shida sana, mpaka wengine mpaka saizi hawajaweza kwenda kufika mashuleni. Na ukiangalia pili, hivi magari pia hakuna, kwa sababu hiyo mambo ya social distance na mafuta kuwa hali ya juu. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kushukisha bei ya mafuta ili kusudi pia nao wanafunzi wengine wapate kurejea mashuleni na mapema. O na vamwe na ũu wingĩ wa andũ nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ, aingĩ moo nĩmakũkũsĩĩwa ta matakũatĩĩa mĩao ya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona. Sasa, kĩla kĩvo usafiri ũmũnthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno, syana isyokete sukulu, na kwa ũkuvĩ kũi ngalĩ na fare wĩ ĩũlũ mũno. Nĩngũlya silikalĩ ĩke mongela mĩthenya ĩtatũ ĩlĩ ya syana kũsyoka sukulu. Nĩkwĩtha mbaka yu saa ii Mombasa vai ngalĩ ya ũthi Nairobi. Na ve syana syendete vaasa, tũyĩsĩ sivika saa siana, nĩ wĩoo saa siana. Pengine makanengane kambuni fulani, makasya syana isu sitwawa sukulu fulani, kĩndũ kya mũthemba ta kyuju. Mĩao ya corona, vai vandũ yĩatĩĩwa ona vanini. Nũndũ wasisya ngalĩ imwe makuĩte excess, ĩ stage yu vala twĩ saa ii, ala mekĩte mbarakoa na nini. Ndũmanya thĩna nĩ mwaũ, nĩ kũema kwĩw'a ĩ, kana thĩna nĩ mwaũ. No ũkaidi wa andũ tu peke yake. Yes. Ũmũnthĩ nĩyo syana syeethĩwa siũsyoka sukulu, na nthĩnĩ wa kĩwanza kya ngalĩ vano Mwembe Tayari, kauntinĩ ya Mombasa, nĩ kwa kũsĩwa mũsongamano mwingĩ mũno na andũ me maingĩ mũno. Na ngilivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa, nĩtawa Angelina Musee. Twĩ o maũvoonĩ, mĩokonĩ ya kũsyoka sukulu na ũkui nĩ kana nĩ ũtanu mũnene kwa asyai kũya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa ene matatũ kĩsionĩ kĩu kũlea kwongela ndĩvi sya ngalĩ ila syĩtawa fare kwa amanyĩw'a ala masyokete masukulunĩ. Ene matatũ aa measya mosie ĩtambya yĩu ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ene nthĩ ĩtina wa ũwau wa corona kũvalaany'a maviasala maingĩ. O tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi ũkũtũelesya nĩ kana ene matatũ aa nĩmakũlya silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta. Ekali ma Mwingĩ na ala me savalĩnĩ sya kũndũ na kũndũ ĩvinda yĩĩ syana isyokete masukulu nĩmaendee na kũĩva mbesa o ila manaĩvaa vau tene sya ũkui. O na kwĩthĩwa kwĩ ĩvinda ya wĩa mwingĩ kana ĩla yĩtawa rush, atandĩthya ma ngalĩ sya Mwingĩ mainambatya mbesa sya ũkui kana fare. Atandĩthya aa nĩmaweta ta kwĩna ĩvinda yũmũ mũno ya maisha ĩla yĩetetwe nĩ mũimũ wa corona. Kĩvo andũ tũnesa mavandĩkya fare nũndũ kwa kweli ve na ũmũ. Nĩwĩsĩ corona nesa ũndũ ũla ĩtũtwaĩlĩte, tũtwaĩte vandũ vathũku. Ona kwavingũa, vandũ mbesa syĩkwoneka, kusema ukweli. Na kĩla kĩvo, andũ twĩmakuwa normal price. O ĩngĩ nĩmamĩkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũtheesya thooa wa mauta nũndũ me ĩũlũ mũno, na wĩa ũũ wĩthĩĩtwe ũteũtialya mbesa ila syaĩle. Yu ngũkũlasya silikalĩ, aswa, yu oyu twĩ mauta twĩ ĩũlũ, na aithe ta athũkũmi, mũno mũno itũthi Nairobi, tũkoka, tũkakosa mũsala. Yu ĩ, yu twakua andũ ngalĩ ya andũ 51. Na ĩ ya andũ 51, mauta me ĩũlũ nĩ 120, twangĩĩe 130, na ngalĩ ĩsu ĩkua andũ 28. Mbaitũ, ngalĩ ĩsu ona we mwene nũkwenda mbesa, nakwa nĩngwenda mbesa na mahitaji makwa, ngalĩ ĩsu ĩkuĩte andũ manini. Serious. Kusema ũla ukweli, mbaitũ serikali no ĩtũtũngĩe o kawaida. Onetha nĩ kũtũtheesya mauta ĩ, na ũtũtũngĩa kawaida tũkue capacity kala kaitũ ka 51. Ndwĩtha nĩ ũndũ mũseo, mbaitũ serikali ĩtwatulya ndu na twanyenyekea tafadhali. Onetha kwĩ COVID-19, tafadhali kwa ndaĩa, mamanzwe means syonthe, ũndũ motwĩka. Ũndũ oyu twĩona twasya tũkwĩvya syana sya sukulu silingi 1500. Ni expensive. Mbaitũ, serikali nĩtwanyenyekea matũtũngĩie hali itũ ya kawaida, nĩ kana maisha maitũ mekata mendee nĩ kũmũ, matũelewe. James Msena, ũla nĩ ndeleva, nĩwasya kana nĩ kenda kĩla mũndũ avikĩe kũsũvĩĩka, silikalĩ yumye mwĩao wa ngalĩ kũkua andũ yusũĩtye. Tungeomba kama kuna uwezekano, ndio hawa abiria wasifinywe kifare, mambo ya fare. Wala nani, serikali waruhusu kwanza hii tubebe vitu yote, gari yote ibebe capacity yake, ndio fare iwe chini. Alafu ile kitu iko na ugumu tena ni mafuta. Mafuta iko juu, na tukibeba gari nusu, hiyo gari ipati kitu. Ngũripotea Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana nake Lina Mũsangi tũkwate livoti ĩngĩ vala mũandu Profesa Fatuma Chege kwĩ ũmũnthĩ nĩwaĩthwa kĩthitũ kya wĩa kũtw'ĩka mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo. Kyathĩ kĩĩ kyatwaiwa vomanĩ ya President State House kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala President Uhuru Kenyatta wakũsĩĩa kyathĩ kĩu. I, Fatuma N. Chege, being called upon to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Principal Secretary. So help me God. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ya mũandu Fatuma Chege nĩyekũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa mbee vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Yu nĩ saa 3 na ndatĩka 49. Ĩtĩkĩle nĩsome ũtũmani ũmwe nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwathi ũthyũmũonĩ. Mũtongoi TV, congrats KCSE kwa kana kau ka Masakũ nĩ Kaloki Nzangi wa Kanaani Butchery Athi River, na ĩndĩ ũngĩ wa mwĩso Gideon Mũinde kuma Tumba Kasinga Machakos, nĩtanĩa Machakos Girls kwa kwĩka nesa. Ndũkathi vaasa, nũndũ nĩnzyokethetye. Wenda ũneena naitũ, ĩsĩla nthĩnĩ wa SMS yitũ kana ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Nĩnzyokethetye. Bank imeconfirm, pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi, boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange. We! Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari, na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani? Comprehensive motor insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali, pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Ha? Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, yes. Acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. Yeah. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Kalete kũtia lĩu nĩ nĩkũminĩa. Kwanza ũyu nĩtilanga ngima ninyosu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyosu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũ, Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu wa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nĩenda Raha Premium. Au, wi, ĩthe Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona ngima ĩndĩ ya mũtialĩ namwĩw'ĩa tei. Mũyo ũla wĩ ngimanĩ ũsu, nĩenda kũnenge mbesa ũsyoke ũkawe mũtu ũngĩ ũkaũtuĩe ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩwe namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Shosho, wamesema hakuna harusi. Kwa nini? Hapana, shosho, haiwezekani. Ile harusi lazima itaendelea. Pigia Brian record tu stream hii wedo. Nasema Safaricom iko na 500 MB free kila siku. Sasa tunaweza kustream hii wedo. Hi, shosho. Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. Lakini yu matũ ala ma nthĩ vyũ. Yu asu nĩmo wambaa kũvatũĩa nthĩ. Wavandĩthya? Syĩna karibu syumwa itatũ kana inya. Okay. Kũu ti vu kwavu wamina ũvandĩthya? Ti vu kwavu. Ĩĩ, nũndũ nĩngĩ ndwaumaa mo kĩvuĩonĩ. Na yu wamina ũvika wĩsĩle tũkwenda ya ũta. Yu weoka wambĩĩa ũyĩethĩa yu vaa. Wasya wa mũĩmi. Nthĩ ya Kenya yĩsĩkĩe mũno kwa maũndũ ma ũtalii. Ũtalii nĩũeteae Kenya mbesa mbingĩ na kũtetheesya wĩana wa nthĩ. I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa ũwau wa corona kũlika Kenya, sekta ĩsu ĩthĩĩtwe ĩ ngũnĩku mũno na andũ aingĩ kwasya mawĩa. Na sasa kusitishwa kwa usafiri kule kulifanya iwe vigumu kwa watalii hasa wa nje kuweza kuzuru nchi ya Kenya. Jambo lilo likaelekea kwamba tukalazimika kuweza kufunga maeneo mengi ya kitalii. Kĩsese kyaku kya Mũtongoi TV nĩtũtambũkie kĩsũanĩ na kũthũima ũndũ maũndũ ma ũtalii maendeeye. Maoteli nĩ mavinge, beach nasyo nĩ nthei. Asi ma mavisa namo nĩmeũteta. Wĩa ũũ wĩna changamoto mbingĩ, nĩkethĩwa yu ta aka kũta na athooi ma aka kũka kũu, yu tũina vandũ va kũĩthya syana sitũ, ona twenda mũsaata. Komana nake Angelina Musee wa kelĩ wa matukũ 11 na wa katatũ wa matukũ 12 mwei ũũ wa katano, saa 1:30 sya wĩoo na saa 3:30 sya ũtukũ, aikwete livoti ya ũtalii wa wia vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ kũtemelele ũw'o o tondũ ũilye maũvoo tondũ methĩwe matũvikĩa. Tũendee na maũvoo maitũ vala ĩtina wa masukulu vaa nthĩ itũ ya Kenya kwambĩĩa kũvingũwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, alimũ anene kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ũvikĩĩe na kũlekya mbesa sya kũtwaĩĩsya maũthũkũmi nthĩnĩ wa masukulu. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, kauntinĩ ya Makueni. Sukulu syendee na ũvingũwa wĩto nĩwaumw'a nĩ alimũ anene kũla kwĩ silikalĩ ĩtonye kũlesya ilovi ila syĩthaa siĩtwe ũtee kwondũ wa kũendesya maũndũ ma kĩsomo tamu wambĩĩisye. Akĩneena na Mũtongoi TV, mwalimũ mũnene wa sukulu wa Ũnoa nĩwaelesya ĩseso ya kũvingũa ta yĩ ya kwaĩla, na vala wathuthya silikalĩ yĩthe ĩna mĩvango ya tene kwondũ wa kwaĩlya kĩsomo tamu. Enda silikalĩ ĩkalanga mbesa isu, wĩse kwĩthĩa nĩtweevĩa, nĩtweeva athũkũmi ma sukulu. Na syĩndũ ila ingĩ syĩkawa nĩ mbesa isu, ta kũĩva kĩsitima, kũĩva kĩw'ũ, na syĩndũ sya mũthemba ũsu, ĩthĩwe sukulu nĩyalanĩ nesa. Ũũ wa kũla syana siũthambĩa moko, tũi na problem. Twĩ na water points vakuvĩ 40 tũseũvĩtye, tangi tũthamba moko. Syana syoka syoka nĩsiũthima, sisanitizewa, tũi na problem. Na nasya, in terms of COVID, we are okay. Amanyĩw'a nĩmonekanie masyokete kwa wingĩ, ũndũ ũla wĩna wonany'o wa kana ve woni wa kĩsomo Makueni, na kĩla mbikĩa ya vau kĩnosete mwelekeo ũngĩ kumana na ũwau wĩ mũisyo wa COVID-19, na ũla wavĩndũie mĩthenya ya kũvingũa kwa term masukulunĩ. Nyie nĩvoya Ngai tũikavingĩwe masukulu, tũndũ ve syana syĩ va syĩ class 7 syeteele kũthi next class, class 8, na ila ingĩ syĩithi mbee. Tamu wavingũwa ĩvinda yĩĩ kũnaĩ lockdown, na vala amwe ma asyai mekumasya wĩto kũla kwĩ silikalĩ ĩtonye kũlikĩla katĩ na kũmaolela mũio wa fees. Yu twĩ na ĩvinda yũmũ ithyĩ asyai, nũndũ tasisya fees, twĩavinyĩe ta, ithyĩ ta, nyie ta nĩ mwanabiashara, nĩmũvinyĩe mũno nĩ fees. Na ĩvinda yĩĩ ya corona kũneethĩiwe kwĩna challenge mbingĩ sya mbesa, kũi na mbesa, mawĩa maitũ me nthĩ vyũ, na wĩto witũ ta asyai nĩtũkũkũlya silikalĩ ĩtũolele ngewa ya fees. Nĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũnene wa kĩsomo kũya sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Bwana Kennedy Mashora, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa asyai ala meũlea kũtũnga syana syoo masukulu. Mashora o ĩngĩ nĩwaasya meethĩwa maitwaĩĩsya mũsako wa kũsyĩma syana ila ite masukulunĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nũkomanie na Kennedy Mashora, na yĩ vaa nĩ livoti yake. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya ũla sukulu syavingũwa kwa tamu wa katatũ, mũnene wa kĩsomo kauntinĩ nini ya Kibwezi, Kennedy Machora, nĩwakũlya asyai matũnge syana syoo masukulu na ĩtambya yĩmwe ya kĩmĩao nĩ kwoswa mũsyai ũla ũteũtũnga kana kake sukulu. Kama wewe ni mzazi na uko na mtoto wa primary au secondary na hujamchukua shuleni na unakaa naye kwa nyumba, hiyo ni hatia kubwa sana. Tukikukamata kotini, unalipa 100,000 or 3 years kufungwa au vyote viwili. Na hakuna mzazi utawacha kwa sababu au hii au nyingine. Ikiwa wewe ni mzazi na unajua mtoto wako ako miaka 18 kwenda chini na miaka 4 kwenda juu, huyo ni lazima awe shule. Hakuna siku mtakaa na yeye kwa nyumba. Nĩwongelaa kũkũlya anene ma masukulu mew'ane na asyai ĩũlũ wa ũndũ wa kũĩva fees, na akũlya anene aa maikatate kũtũma syana mĩsyĩnĩ, na aumya wĩto kwa asyai namo mekase kũĩvanĩ kwa fees. Kama mtoto wako ni wa day school, kama wewe ni mzazi, enda shuleni na mtoto wako uone mwalimu mkuu, umuongeleshe vile utalipa pesa ya lunch, kwa sababu kwa day school wanalipa lunch fee. Lakini kwa boarding, kama ni mzazi, enda shuleni uongee na mwalimu mkuu, chochote kile ambacho uko nacho ulipe, na mkubaliane vile mtaendelea kulipa kidogo kidogo, kwa sababu huwezi kuweka mtoto shuleni kwa boarding bila kulipa karo, na huyo mtoto hatakula. Na kwa day school, usipolipa pesa ya lunch, mtoto ataenda kukula lunch hapo kijijini. Nĩwakũlya syana sya grade 4 na ila ineekie kĩlasi kya nyanya syĩkale mũsyĩ kwĩanana na kalenda ka masomo, na ĩtambya yũmũ nĩ kwoswa kwa sukulu ĩla ĩkwĩthĩwa yĩtĩkĩlĩtye syana isu masukulunĩ. Cabinet Secretary wa elimu amesema watoto wa grade 4 nyumbani na class 8 wangojee their right time. Na tukipata shule ambayo imeita watoto wa grade 4 kwa njia yoyote ile, hatua ile tutakayochukua kama Wizara ya Elimu ni kali sana. Kama ni private school, deregistration. Kama ni public school, ni interdiction of the teacher concerned. Hatutakupatia nafasi ya kumisuse watoto wa grade 4 na class 8. Nĩwasya kana ta silikalĩ nĩmenevangie ũndũ wa kũsiĩĩa kũenea kwa tũlĩnĩ twa ũwau wa COVID-19 sukulu syavingũa kwa kũũa sanitizers na kũĩkĩĩthya kwĩ kũndũ kwa ũthambĩa moko, na akũlya asyai maũĩe syana syoo mask kwa wingĩ nĩ kana syĩthwe syĩ nzũvĩĩku ĩla syĩ masukulunĩ. Hatutakubaliana mtoto atoke nyumbani kwa mama na baba eti anaenda shule bila mask. Hakuna mtu atampatia mask kwa shule. Ni mama na baba ampatie mask, umnunulie. Kazi yetu kwa shule, tumenunua sabuni, tuko na maji, tuko na thermometer ya kuchukua temperature, hiyo ni yetu tutafanya. Na walimu tuko na wao shuleni. Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Twĩtiana nake Mũlinge, tũkwatĩanĩe na Boni Mũtĩsya kuma Kangundo, vala ũkũtũelesya kana athũkũmi ala menzaa mavia kũya Kĩnuna nĩ Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũmatetheesya kwaĩlya ũthũkũmi woo. Athũkũmi aa measya methĩĩtwe mayĩsĩla maũmũ maingĩ ta ũvungũlu wa mũuo o vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa amũika. Athũkũmi kana akũni ma mavia kwalenĩ ila syĩ Kanuna nthĩnĩ wa sub-kaunti ya Matũngũlũ nĩmaumya wĩto kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩw'e kĩĩo kyoo na kũlikĩĩla nthĩnĩ kenda kwaĩlangya wĩa woo. Ũũ tĩithũkũmaa kawĩla ka wene ka kwale, kawĩla kate kĩndũ, o na nyie ko nĩsĩ silikalĩ yĩthaa yĩendeesye kĩ. Tĩthũkũmaa ũyo ũkesa ĩthĩa no twaũthũkũmaa, lakini twĩkalaa twĩ na thĩna, mamũndũ ala mathĩnaa maemete yu kũũ makwale. Ndyĩsĩ tĩkaumĩlĩĩla va. No tĩineena silikalĩ nĩtũkũtũkũnĩa nthĩ. Mbesa iw'o mosanĩtye maloli kũũ tĩkilasya tĩivakĩa maloli wĩthĩaa vaya lelũnĩ mosete kwosea. Mbesa isu o na ikatũmĩka ũsaũvya kũũ nthĩnĩ makwale, no ithyĩ tĩsaosa makasya ene, tĩkavunga ng'ombe sitũ kana tĩkevunga ũkona andũ makwatanĩle ĩkasya. Aĩ makasya makusĩtw'e na andũ. Aĩ tĩkĩĩte kakoto tĩendete tĩkĩĩte maimanĩ, tĩkĩĩte maimanĩ. Avu tamina umĩlya mavia ku ũtumonĩ. Andũ ma kanzũ naa matũsembanĩtye mokĩte moseete mbesa. Ii mbesa vakuvĩ makosa syĩ syonthe. Ũu tĩkatiwa tĩ moko mathei. Maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmasya kana nzovi ila syĩendee na kũua kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩnuna nĩsyo syĩendee kũtũnga maendeeo moo na ĩtina na ĩndĩ kwananga mũika woo. Kĩla ndonya kũlya silikalĩ kĩ mwanya nĩ kĩsio kĩĩ, andũ ala mahusikanaa na kũsunga maũndũ ma anarika, kana ala mahusikanaa na kũsesea anarika, mose matambya mena mwanya, mathi kũu mbũsĩnĩ, ala mew'ĩe kyang'aa makwatwe, ala mew'ĩe kyang'aa mose matambya mavyũ ma kĩmĩao, nĩ kenda anarika maitũ maeke kwanangĩka, nĩ kenda anarika maitũ na amũika maitũ maeke ũlika itindonĩ nthũku, ala meũtũsya vangi kũu, ala meũmateea kyang'aa, namo makwatwe mekĩwe nthĩnĩ, nĩ kenda wĩsĩthya generation itũ ndĩnanangĩka na generation itũ ndĩnathela mana. Thĩna wa sitima wĩ o vo o ũndũ ũla ũendee na kwongeleela ũnyivu wa mũuo, na ĩndĩ mavinda maingĩ mĩio yoo ya ũthũkũma yĩendee na kũywa masaa ma ũtukũ. Yu nĩmakũlya silikalĩ yĩw'e kĩĩo kyoo na ĩndĩ kũmatethya. Nakwa kwa masyĩtwa nĩasya nĩtawa Kelvin Mũnyao Mũsyoki. Na kũu ũng'ei wa mindo wa mĩio wingĩvie. Kwoou silikalĩ tũmĩkũlya yĩtũetee mĩio kwa wingĩ. Kwoou kũũ kĩvindu kĩu kingĩvie mũno, tĩendaa sitima, na nĩtũũthĩwa wĩthoo. Kwoou silikalĩ ndĩlilye. Ene nthĩ mesĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaĩle ũlikĩla na kũmaseũvĩsya malelũ nũndũ kũla mekwĩkala kũina nzĩa sya kwĩsĩla na me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mathĩna o ĩla kwĩ na mbua kana o ĩla mena mĩisyo ĩngĩ. Mwasisya kũũ nzĩa sitũ nĩsyanangĩkie. Nzĩa ta ĩno ĩlikĩte vaa wĩthĩaa ve na thĩna. Mũndũ awaa ũkethĩa ona ndatonya, ngalĩ ndĩlika ĩkamũkua akatwawa sivitalĩ. Kwoou nĩtwakũlya silikalĩ mũvikĩĩe kũtũseũvĩsya nzĩa ĩĩ nĩ kana wĩthĩe o naitũ nĩtwetha twĩ o ĩmwe na andũ ala angĩ. Wĩa wa kũkũna mavia nĩ wĩa wĩ vinya, na ene nthĩ aa measya kana silikalĩ ĩlikĩle na kwĩw'a kĩĩo kyoo kũmololoelya wĩa ũũ kwa kũmaseũvĩsya nzĩa na kũmamanthĩa mĩio yaendeea na kũtũmĩa. Mboni Mũtĩsya, Mũtongoi TV, Matũngũlũ, Kangundo. Andũ elĩ kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kũkitĩa thayũ woo sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 ĩtina wa kũvalũkĩlwa nĩ trela ĩla yumie ĩlolinĩ ĩmwe vala ĩvingilitile na yakima andũ elĩ. Asu elĩ nĩ mũtwai wa bodaboda na mũkua wake. Mbanga ĩĩ ĩkĩtĩkie mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, lelũnĩ mũnene wa kuma Mwingĩ kũthi Garissa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ. Ekali elĩ ma Mwingĩ nĩmaendee na kũkitĩa mathayũ moo sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui. Ekali aa, vala ũmwe nĩ mũtwai wa kamota na mũkuwa, nĩmanakwatie mbanga ya lelũnĩ ũtukũ wa ĩyoo wa kyumwa. Mbanga ĩĩ ya lelũ ĩnaĩ katĩ wa ngalĩ mũthemba wa semi-trailer, ĩla ĩnatilĩkie kĩongo kyayo na kwambĩĩa kũsyoka na ĩtina, o vala ĩneethĩie andũ aa elĩ na yamakusya nzĩ vandũ va kĩlungu kĩte kĩasa. Akũĩkĩĩthya livoti ii, mũnini wa OCPD Mwingĩ ya Katĩ Nicholas Mutua nĩwasya kana elĩ aa nĩmanokoiwe na kũsembw'a sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 o vala maendee na kũkitĩa mathayũ moo. Mũtwai wa kamota kaa nũnakwatie maũmĩsye ma mũtwe, moko monthe, na kũũ kwa ũmotho. Nake mũkuwa nũnakwatie maũmĩsye ma maaũ monthe, mũtwe, na moko o vala manasembiswe sivitalĩ mate kwĩyĩw'a. Mũnini ũũ wa volisi o ĩngĩ nĩwasya kana ndeleva wa semi-trailer ĩĩ nũnasembie na ndanamba kwĩkĩwa mbĩnĩ. Mutua nĩwasya kana maovisaa ma volisi kuma kĩsesenĩ kĩĩ nĩmaendee na mĩtalatala ya kũkusya ngalĩ mamĩtwae kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingĩ. Kuma Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Lina Mũsangi. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa bodi ya kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũiiti KMTC, Professor Philip Kaloki, nĩwakũlya ene nthĩ maatĩĩe myamũlo ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa ĩkua ya corona. Kaloki aneena kavinda kala ũkũnenganae lĩu wa ũtethyo kwa mbee wa ene nthĩ 1000 na ala avinyĩĩe sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Kennedy Mũlinge nũvikĩe kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ĩ livoti. Ene nthĩ nĩmethĩwa mendeka kũendeea na kũatĩĩa mĩao ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ya kũkitana na ĩkua ya COVID-19. Ũu wethĩwa waneenwa nĩ ũla ũkũtwaa e mwene kĩvĩla wa imanyĩsyo sya ũiiti vaa nthĩ ya Kenya sya KMTC, Professor Philip Kaloki. Ayenda alimũ oyu masukulu mavingũa kũendeea na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmaatĩĩwa mĩao ĩno nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ masukulunĩ. Ũwau ũũ wa corona nĩ ũwau wa w'o. Tũendee na kwĩsũvĩa. Ĩla navika vaa nĩneew'a mũyo mwingĩ vyũ nĩkwĩthĩa wasisya kĩla ũmwe ve kĩndũ wĩkundĩkĩte vaa. Ĩla twĩkĩta face mask, na nĩmwĩsũvĩĩte, na nĩnĩsĩ nĩmũũthamba moko nesa, na ĩndĩ vaa mũũngamĩte mwilĩ, kĩla mũndũ e vaasa na ũla ũngĩ. Na ĩla nzanzo yĩkũendeea, nĩ nũndũ ndawa nĩsyũkĩte ĩngĩ, wahakikishe we kwĩsĩla vaa kwa sub chief amũtangaasĩa mwende maũndũ ma nzanzo wĩthĩe nĩ mwathi. Professor Kaloki ethĩwa aneena kĩĩ ĩvinda ĩla watwaĩsye sisa wa kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo ũla nĩ mũtu wa nganũ kwa ene nthĩ ala mavinyĩĩkĩte mũno, ala nĩ andũ akũũ, amwaitũ ndiwa, na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati wa nthĩ isionĩ sya Ngũlũ, Kĩsayana kya Ngitho ila syĩ Kibwezi, vala andũ mbee wa 1000 methĩwa makwata ũtethyo ũũ. Ũmũnthĩ tũnengane mũtu wa nganũ nĩw'o tũkwatie, na nĩtũũmantha o lĩu ũngĩ wa kũmaetee, lĩu wa mbemba na syĩndũ ila ingĩ. Lakini ũmũnthĩ, families ila syĩ vaa, nĩtwaneena namo, na nĩ nũkwĩw'a maelesya, ĩndĩ mathĩna ma mũsyĩ ĩndĩ maingĩvĩte. Kĩĩ kĩendanĩtye nĩ kwĩthĩa wasisya ũwau wa corona na maũndũ maingĩ kũla syana syoo inathũkũmaa kana kũla manathũkũmaa, kwĩna thĩna mũnene mũno, ũkethĩa andũ mena thĩna, ona lĩu wa kũya ũkethĩa nĩ thĩna mũnene. Nĩweethĩwa amenda andũ angĩ ma ngoo ya ũlũnu wa silikalĩ kwĩyumya na kũendeea kũtetheesya andũ aa na ala maendee ũvinyĩĩka mũno nĩ nzaa kauntinĩ ya Makueni kumana na kwĩthwa matanakwata lĩu kuma mĩũndanĩ. Ũkwĩthĩa twĩkĩa bidii nĩ kana kĩsio kĩu wĩthĩe nĩtwamatetheesya na nzĩa sya kũmantha lĩu, nũndũ thĩna nĩ mũnene. Wĩthĩe twatetheanĩsya na serikali kwĩsĩla kwa mĩvĩa ĩngĩ ya kĩbinafsi, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwamantha ũtethyo tũvikĩe andũ maitũ. Mĩsyĩ kauta kuma isionĩ sya Kibwezi na Makĩndũ nĩvinyĩĩkĩte mũno kumana na kũsa kwa malĩu. Ĩtina wa mbua kwĩthĩwa ĩtanaua nesa isionĩ ii, na andũ aingĩ manaaisye mawĩa moo ĩtina wa kũmbũka kwa ũwau wa COVID-19. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Tũtiane nake Kennedy Mũlinge, tũkwatĩane na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya Tala na Kangundo, ũla nĩ Boni Mũtĩsya, vala ũkũtũelesya kana asyai kuma ngalĩko isu sya Tala, Kangundo, ĩla yĩ kauntinĩ ya Masakũ, nĩmeũteta kana mathooa ma syĩndũ ila syĩkwendeka kũtũnga syana masukulu nĩsyambatĩte mũno, o na ĩtina wamo kwĩthĩwa manakũnĩkie mũno nĩ ũkwati kumana na ũwau wa tũlinyũ twa corona. Na ĩndĩ yu tũkwate ĩ livoti kwa wĩthĩano. Ũmũnthĩ, ĩtina wa masukulu kũvingũa, asyai aingĩ nĩmaendee na kwĩsĩla maũmũ maingĩ nthĩnĩ wa kũmbany'a syana syoo kũsyoka masukulu. Nĩthũkũmĩaa Tala. Silikalĩ ĩtũũmũkũlya nĩkwĩthĩwa mawĩa maitũ nĩ mathũku, na nĩ ĩvinda ya sukulu ya ũvingũanga, nĩ kana twone ũndũ tũtonya kwĩka, na yu fees mindo nĩyambatĩte mũno, fare wa ũsyoka sukulu. Kwoou tũmanthĩe ũndũ tũtonya kwĩka nĩ kana mawĩa maitũ mokĩlange, syana sitũ isyoke sukulu vate na mathĩna. Mathooa ma ngalĩ maendee kwongeleka nũndũ wa mathooa ma mauta kwĩtha me ĩũlũ, namo mateleva measya kana vai ũndũ ũngĩ matonya kwĩka ateo kũũmĩanĩsya na ĩvinda o ũndũ yĩilye, na yu memakũlya asyai maikethe na ũkũnĩko. Sukulu ivungũaw'a fare wambataa, wingĩ wa andũ ũkĩtaambatya syĩndũ, tondũ ĩ demand yĩ ĩũlũ, na thĩna ũũ ũetetwe nĩ silikalĩ, nũndũ silikalĩ yatwambatĩisye mauta. Mauta meambata o kĩla mũthenya, na Kenya vai kĩndũ kĩũtheea. So yu mauta mambata, no nginya namo andũ fare wambatw'e. Kĩngĩ ũka ũkethĩa ve ĩla social distance. Yu ngalĩ nini wĩthĩa ĩnakua andũ nyanya, yaĩle ũkua andũ atano. So ũyĩthĩa no nginya wambatye fare, wĩthĩe ivĩla isu weka ata nĩwakava. Ĩĩ, na nyie yu ta yu nĩ mũsyai, o nakwa kana kakwa kesyoka sukulu ũnĩ. Na ndina thĩna nou nũndũ no nĩnguanaa na nĩnonete no wathi saa ingĩ kwambatya mũndũ, nũndũ nyie tyo ngũĩva school fees, kwakwa tyo kũkũũa lĩu. So tũikĩte ũmaanisya ne yali ũndũ yĩilyĩ. Amwe measya mawĩa moo nĩmaendee na kũthũka, na yu maina mbesa sya kũĩva fees, na mekũlya silikalĩ yĩendee na kũmew'ĩa tei na kwongeleela mawĩa moo. Nĩ ĩvinda ya masukulu nĩsyendeeie na ũvungũa, twĩ na thĩna mwingĩ. Ĩvinda ya kolona yooka, mathĩna maingĩvie, mawĩa matheea. Wĩsethĩa ona tũithũkũmaa, tũyĩka ata? Yu nĩ ĩvinda ya sukulu sivungũiwe, ona ndĩsĩ, na tũi na visi, na tũi na kyaũ, na tikiti, na syĩndũ syonthe syĩ ĩũlũ. Twĩvoya kĩla vandũ vonthe vavungũe, mawĩa onthe methe me maseo. Wĩsethĩa ĩtwathũkũma nesa, ĩtwakwata visi sya syana, na kĩla kĩndũ kyonthe, na mavuku, wĩsethĩa ĩtwona mbesa sya ũthooa mavuku. Kĩsomo kĩ kya vata, amwe ma asyai measya no matũmĩe nzĩa syonthe ila matonya kũkwata kenda maĩvĩe syana syoo visi na kwĩthĩa nĩsyasoma na mayĩyũmĩanĩsya na ĩvinda yĩĩ o ũndũ yĩilyĩ. Na yu nĩkwĩtha sukulu nivungũiwe, ithyĩ asyai twĩ na ũito mwingĩ nũndũ tũi na kĩndũ na tũyĩsĩ tũtonya kwĩka ata. Kwoou yu ndimanya yu silikalĩ yu ĩtonya ũtũtethya ata ithyĩ, nũndũ yu mavuku me ĩũlũ, fees nĩtwendekaa. Yu takwa nyie mwene, ndimanya yu ndonya kwĩkany'a ata. Kwoou nĩtwendovoya ũndũ silikalĩ ĩtonya ũtũtetheesya ithyĩ ene, ithyĩ ta twĩ asyai. Na fees naw'o nũsu no lazima syana isu isyoke. Yu ndyĩsĩ tũtonya kwĩka ata ithyĩ ta asyai, na mauta me ĩũlũ, na ithyĩ twĩ ma tũmota. Yu ndimanya silikalĩ yitũ. Ngĩripotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, mũsyĩnĩ wa Tala, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Tũlike mathaũnĩ. Manchester City yĩlasimĩka kwetelanga kwa kavinda kũtangaaswa asindi ma kĩkombe kya EPL mũsimu wa